Chiarenge saa 4 ya botuko kera konyara twakore koragera bono gitotime gari nyomba eri yaito na mama nere narenge ase eroom yaye alafu na omomura oyo osirete narenge ero konyorwa onyure amaru atindete bono agachia takonyara goika mwabo atigatigara atimoka akego bono kere twarenge jikoni mama ere akabwata agasieka emirango yonsi pi agasoa eroom magasieka alafu buna tore jikoni chimbori chiaito nchirora chikorara iga abwero alafu emanu ekamanya kobuga buna eri esikananiri ngabwata ngasoka ngatuma koruborera ngacha korigereria ngiki kianyeri ngacha nkanyora eraire nse ekwana nkamanya goteba mami ng'a embori yago yeng'entire buna aigwete igo akaminyoka agachaga iga corridor aba omorango nororo gotamboka gocha jikoni akabwata akaigora agasoa jikoni agekumba korigereria embori ngiki kianyeri ribu nekumbete iga akonya korigereria embori omorango oyo asokerete abanto bakaru korogoro babegete chimask betubete kera ase babwate emioro na ebesere na emeyo bakabwata bagatuma bagasoa gochia nyomba bagasieka korwa ime bagatatiga isiko bono inche tukabwata tugatuma gochia maate mosiko ominto agatenena nsabo tugatuma gochia maate mama ere agatenena iga abwo corridor lakini gocha jikoni ake igo tukang'ea gokora twateba ebibaga ebio bono eri buna togasene konya gokora chidagika nke igo bakabwata bagasoka bakaigora omorango oyo basoerete babwate ekeboko nkaigu ng'a gose na omonto baka lakini tindamanya ng'o bagete gose mbageti onde naigweti ekeboko gekorera kera natenena maate aria nkonya gokora alafu buna baigora omorango bakaminyoka mosiko ominto atenena ase iga bakamosogoma akabwa gochia maate iga abechire rigena erio bakabwata bakaminyoka gochia egesima maate naria erio abanto bachete kera twakorete abanto bagacha chiarenge saa 4 chia botuko konya twachire korara mama bakonya gosiekire alafu kera twachiete korara tweng'onya korigereria esimi alafu emanu nere abwo chienge ng'ina na emanu yaye ekang'ea kwana getogochi kominyoka konyerora ng'a ng'iki gekonyeri konya ntorasieka morango alafu togachi konyeimoki tokanyora esikananete aro tiesikananete mono togachi korangeria mama riria asoire ng'iki kiaria emanu alafu nari erio abanto aba babwate mama airaneretie omorango oyo akamenya gosoa gochia nyomba bakabwata bagatuma oborango bagasoa nyomba bagasieka korwa inche nkaminyoka gochirora nkang'ea korangeria ngakora omoture ng'a abanto abwo narunwa baminyoka gochia maate iga bono mama agasoa nyomba tibamenyete gose bamoitire ere akagete na ekero goigora kumbe bamwagete emioro akabwa gochia nyara kera chiagete saa 8:30 iga naria abasikari bachete bagacha koyia omobere bakabwata bakanywa boyia samarieta nchari shangwenyi omwana oyo iga anga buna na omwana one omwana omorua ominto oyo iga egasi toteneine bono etoigete chinsang'e isano emo omwana okondangeri na yaya nakeirwe esimi Aaron okoreki obitoraniwe okenyakenyirwe rogoro iga iga onyambo iga satellite bono rende tokomorora nkoboka tokoraganye togotena yaya tokoragenda tiga keranda abanto bande iga iga chisimi na inche nkaendelea gotura abana bande tukachikocha tukarigereria tukanywana kweri amaene omomura oyo iga akenyire ase enchera enkong'u toichanete mpaka bono ase ekenyoro eke tokomitini abanto ki aba bagoita omonto kinyama ebigoti mbiga iga abamoitete bakamworenda bono tokumeti ase ekenyoro bono tokumeti na inki kegendererete na twatakana eserikali esoanane naende ekore obotuki obokong'u naende nao tore na lazima naende tokore obotuki tobwate cia eserikali inche timbwati amange inche samarieta emerani korwa ase ekenyoro kia irianyi nabo yagete chinsa chia saa 7 iga tokirete iga tokaigwa ng'a Aaron oiturwa iga iga bono intwe nabo twaminyokete tukanyora Aaron yaitire lakini gento kia omonto omoitete ntomorochi
bono nabo twasugurigete obotuko obogima mpaka Harũni akagenda mpaka akairu rio amapolisi akaretwa abasigari abo rio amapolisi station bagacha bakamobogori bakamoira bakamoreka marani mochari bono gaki etware gosaba iga intwe ntomaeti bunaitire naende ntomanyeti egento ekenene bagotanga na amarwa anywete etware otaka serikali yesoanani arore maruki anywete nabo bamoitete kai barwete gose nabagorire ntokomanya lakini motobwate se tonyora abaene bwa Harũni igo twasirie egari ekoboria abanto gochinya gitari ekara arwarire akika muranche kenyoro tokonye tonyora obaene bwa Harũni nero ogotokonya asa marieta amata kirubayenda igo chiarenge chinsa 5:30 togakerwa esimi ng'a amagana akorekanire mwanyamboga Harũni ukwerire ororo okenya kenyiru korende gaki abachite komokenya nto bamanyeti na into twabete nobwabo obonene ase ekenyoro eke korumambi igo nonye na echinda chiete igo chigotoroma ndobwati oboremu igo tosinyire aba tokoenda ebiasara isiko ngai togocha goetera tocha goika nyomba bono ngoitu tore muna chingoko gaki eserikali kumuranche tokonye obogima obo bwatobereire obokong'u gairiani nche Juvenalis Akora Araka kurwa ekenyoro kieriani muno mutureti aiga bono iga egisanki abetega iga ase ekenyoro eki kieriani ndi iriani ciarenge chinsa 5 nemo chia botuko ekero yaigete omwana bwendugu achite kondangeria anko nchugocha omongwano ndo oituruminto oyokorokwa Harũni ekero nachiete kuminyoka gocha togocha nere nkarangeria endugu yane nero orekorokwa Dominic Oga na community ari na nchino chairman ya community na abande mbaro tugacha gitugocha tukanyora gitoso anyumba omongwano oyo Harũni etwanyorete arense akire miore menge tukaondoka tugakumia lakini bono rende gento twakorete ntwagerete aba chief na sub chief chisimi bakaruora bacha sub chief na chief bakakera police egekagetarie getambe mono bagacha bakaimukio omubere bakaira igo egentekio hase bono iga nkebwate omondoko gosugustuko konene ekiagera ase ekenyoro eke iga kieriani ntwanya korora gento kabireke igo bono iga nche bono muno mutureti gose no munyakenyoro na community policing ntobe macho nande tunyare koba toko make sure nga kendi yonsi geko bagaiga nke kunyara gokorekana ekiagera na into twaro mukio monene gwoko suya mangana munayu asa mangana ase mende aba sub chief mbate ebetenga community policing enyare ko bamacho na ande nyare ko kolegasi esaine esirikiane na police ya Lioma igo asayo igente kenke gwate ugustuko konene na ande ntuga nigo karoreria kabere ekiagera nigo bekoirania nore na magendero maiga aya ane na banga nigo muna egise kiabete ase paka bono iga kurumaragoba muna omubero rusetibuga iga se nyombe iga so omubero eso asaitere tu oyo nyagosira abasikali muna bachite bakaira omubere nande bairanire naba CID gose DCI bachire gochungusa muna bono paka bono iga muntu tarabwatwa mbanyora bintu binde baira bachigochungusa goetera se gisimi gose bintu binde digera bamba gose mbanyore omukageru Britanya no ato kanya abasikali bagache tukachana korogwa bono twa ngo minto Harũni ini gange semechi yane bose semechi yane kanyora na bara ali aranga chanite mutu ori kigero go imere kya bando bari komukulu serikali teracha kati baji kumurusanya rango mutwe ngente kwate nakasaba koko amagoro ebiti edia kabisa bwi kwata amagoro onsi iga ni agire bobi bono abasikali ntwara kwargene no chibichanji yagetu kinigete kingato wetu na ndo community police binandi gato wetu ne kenyoro agina ngabangina muri kukuana inu muri kuri yale kya inu mokobogori abana metinki yanda boka muri bara mwana toko kwara mokumeri gete mukere mitine gweta asira plasine kenyoro ni gweta asira ngende ke kwati rubi to maingi ke kendrete na ndinga kiya jitikoba Harũni yako baiga na bikuro bikoba Harũni yako ari kwa kuna are mara mbuya ko bwa kanyoga mineria na bantu bara no mukiro mwina no mukiro ndero gora ko bantu bari kukura bari ko Harũni na yake bantu batami kompurani ke yababwate kole mere na ndeke beke na ndokero na mara 10 ngende kya iri ni gatoga jirikyo mumuro go itu kya no mumura
Nana kwa tali mumuro kwa kamonto usoba chira monto no kwa na kwa gete geto gete nekera mboti kura mana. Samali Pengoro Kwenelio Nchoma, member ya Community Falls. Chalingi saa 6:30 kana kiri tunoyo muito na tugatebani bono tugutira tukanyiriti gari ya polisi eche toreneki amana bato yitukanyora akenyanire nchire ng'ao tari mwanya bantu yani akenyire nchira gite ukagana nomosigo ore okenya igo obwoba bwate no into tokarona no obonyama bwachire kenyore ke tutanya korora tugakumina imbure tare gotu bono andi tsaji tukarengerio ka basa ya turange no mupaka obogere no bari ukura kora ukuru byari kwenda guchibogere mate igo twari kubekana abananchi serikali yogate kunyara abananchi batatubwate sitie serikali into community twekanto kunyara abananchi aba batatubwe batungo mukono na ekine kigento bono bwabeire kenyore kiagera omonto gocherwa kanyomba pakoitirwo kure ibarakonyora njere ngi barakorera igo bono are gosikania serikali bagende tuchunguzi ni into na community ne wananchi be kenyore kiriani togendete ni into uchunguzi eto lakini kemane getoke na ngi kiagerete paka gacha goitwa e chance niki ni kiagerete gacha goitwa kiare monta goitwa ikine kinari ukura ende serikali tubwatisi nikireke ntuntu anya korra bintu bine usaramebe ekiagera akanga atigana na mukaga lakini igwa goichana no gukumia obwoba no kendo nigo bobwatita se kenyore keiga utukugati ebibago byetu bete chimasi kina babwate byoge betindini obaigeta senkeiga morigerereti abo bakanyoro musa oyo morigabo abuni ubamu buturanete bakamokinya buno muntago kenye ombe abana be bose meyo ngino yinigo baichore tunubwoba abanyakenyoro nigo bari nobwoba goikaba babo bakwandije sukuru bobo ire na kibako gena kurindi bono bunango cyasembeo ni ubasabile serikali abagambi community policing n'abantu bonsi babeli boelimo elibatuke chinguru cyegudune chikinyangagu elibamanya yamachinchani aya etena boigona go kebe keiga bonsi nigo batebali na community policing tebali kurara no nigo basabire nga mondo tiga tukigente keiga naende kamonya nigego teba abantu abanigo batamete gochesegesa kukende kirembara bale bono nigo bakumeti muntu kyo yokorete gente keiga ngani iga maisabo nigaligerete serikali eliekoro butuki bwaime goikaba ikirira abantu abakorete kebe keiga nigo bastebire ngoyo ganigalinga omuntu omuyana ende nigalinga bunegali ekero omuntu arwarire nere bakurangeria obuli omuntu oyina kumuira sibitali ikramba ukiarura subutu kibwanya kialigere eri omuchenya sayachire namagora yabere akanga atigana na mukaga lakini